Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынад цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты? Карантин хицӕн ахуырадон уагдӕтты. Иумиагӕй куыд у уавӕр нӕ республикӕйы территорийыл? Фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ профессионалон цӕттӕдзинад ӕмӕ квалификаци. Прокуратурӕйы къорд кусӕджы Мӕскуыйӕ рацыдысты курсытӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадийы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл хыгъдон рабадт. Ӕмбырды хайад райстой Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министрады делегацийы уӕнгтӕ дӕр. Ныхас цыд мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы финансон ӕххуысы, стӕй ацы азы бадзырдтӕ реализаци кӕныны фӕдыл. Боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыд 2002-ӕм 2021 азты инвестицион программӕ саразыны фарст дӕр. Уый фӕлгӕтты арӕзт цӕудзысты социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Фембӕлды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадтмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл дӕр, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕнис нӕ республикӕйы ацы азы фыццаг ӕмбисы. Ныр 16 азы нӕ республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ сабырдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы иннӕ тыхон структурӕты хсӕн цырддзастӕй лӕууынц мидхъуыддӕгты министрады цур тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды службӕгӕнджытӕ дӕр. Ацы къорд арӕзт ӕрцыд нӕ бӕстӕйы уӕззау рӕстӕджыты куы уыд, уӕд. Ӕппӕт ацы азты дӕргъы сӕрмагонд къорд ӕппынхъомысджынӕй ӕххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ, банысан кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь ӕмӕ сын раарфӕ кодта йӕхи ӕмӕ президент Бибылты Анатолийы номӕй, стӕй сын цытджын ӕгъдауӕй радта службӕйон машинӕйы дӕгъӕлтӕ. Сӕрмагонд къорды цалдӕр кусӕджы та райстой паддзахадон хорзӕхтӕ. Президент Республики Южная Осетия позвонил и передавал вам самые искренние поздравления, пожелания, успехов в службе и всего самого наилучшего семейного благополучия и всех благ. И просил передать ключи от новой автомашины для служебных целей. Я вас лично от себя поздравляю от имени личного состава руководства Министерства внутренних дел. Желаю вам крепкого здоровья, удачи. Вы призваны для того, чтобы охранять мирную жизнь, покой наших граждан, с чем вы достойно справляетесь. Как мы все знаем, СОБР был сформирован в непростое время для нашей республики. Бойцы СОБРа прошли нелегкий путь со дня становления и образования. Это боевые действия. В 2004 году, в 2008 годах и также сегодня, на сегодняшний день бойцы СОБР выполняют те поставленные задачи, которые так необходимы для укрепления законности и правопорядка на территории Республики Южная Осетия. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ куысты ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Вячеслав Володинӕн ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бахъахъхъӕнӕм нӕхи ӕмӕ нӕ сабиты ӕнӕниздзинад. Вирусон хӕцгӕ низтӕ нӕ республикӕйы территорийыл кӕй апарахат сты, уымӕ гӕсгӕ хицӕн ахуырадон уагдӕтты баконд ӕрцыд карантин. Сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕрмӕг. Грипп ӕмӕ вирусон хӕцгӕ низтӕ рынчынты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый фӕстиуӕгӕн республикӕйы иуӕй-иу ахуырадон уагдӕтты баконд ӕрцыд карантин. Фӕлӕ Динагар ӕмӕ Бихъары хъӕуты сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ ныридӕгӕн аивтой ӕмӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕмбӕлон режимӕй. Скъоламӕ цӕуынц Громы хъӕуы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр, фӕлӕ карантин бакӕнын фӕнд кӕнынц скъола Альбион ӕмӕ Кировы хъӕуы, афтӕ ма Дзауы поселочы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны дӕр. Югосетпотребнадзоры комитеты сӕрдар Коцты Маринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд карантин бакодтой, уӕддӕр паникӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Уый у ӕрмӕстдӕр. Растдӕр ӕрвылсезон куыд вӕййы, афтӕ, ӕмӕ ахӕм рӕстӕджы хъӕуы дохтырмӕ хӕдзармӕ фӕдзурын. Нӕ рынчынтӕ цыппар афоныл дохтырмӕ кӕй нӕ бахатыдысты, уый фӕстиуӕгӕн фӕрынчын сты пневмонийӕйӕ. На сегодняшний день зарегистрировано 4 случая внебольничной пневмонии. Из них двое уже пошли на поправку и двое тяжелых. Причем я хочу отметить, что все вот эти 4 случая – это поздняя обращаемость к врачу, когда они занимались самолечением, причем так прерывистое лечение, и у них уже осложнилось, и у них диагностирована пневмония. И 2 тяжелых, которые стабильны, и двое уже пошли на поправку. Грипп ӕмӕ вирусон низтӕ иууыл тӕссагдӕр сты дыууӕазон кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Коцты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй ӕнахъом низ ӕнцондӕрӕй ахӕсса, уый тыххӕй саразын хъӕуы прививкӕтӕ. Ныры рӕстӕджы тӕссаг у Хуссар Ирыстоны территоримӕ вирус ӕдде ӕрбахӕссынӕй. Указ комитеты сӕрдар радзырдта фадынӕджы тыххӕй дӕр. На сегодняшний день в Республике Южная Осетия не зарегистрирован ни один случай заболеваемостью корью. В течение 2019 года вся прививочная кампания, в частности по кори, она должна закончиться с высоким процентом охвата прививками. Я хочу отметить, что, конечно, граждане могут отказаться от прививки, но здесь уже речь идет о государственной безопасности, безопасности в целом нашего населения. Поэтому те жители вот этих приграничных пунктов, населенных пунктов, которые имеют право пересекать границу с Грузией, да, они не будут выпускаться в случае открытия нашей границы, значит, они не будут выпускаться из Южной Осетии ровно так же, как и не будут впускаться на территорию, с территории Грузии при отсутствии сертификатов или справки от прививки корью. Фадынӕг у карз инфекцион хӕцгӕ низ, адӕймагӕн йӕ тӕвд фӕхизы 39 градус ӕмӕ уымӕй уӕлӕмӕ дӕр, ӕмӕ йӕ буар рафады. Фадынӕг адӕймаг рынчын кӕны ӕрмӕстдӕр иу хатт. Уый фӕстӕ йын ацы низы ныхмӕ фӕзыны иммунитет. Уый у дунейыл иуыл хӕцгӕдӕр низ, ӕмӕ дзы стӕм адӕймӕгтӕй дарддӕр фӕрынчын вӕййы алчидӕр. Корь является высококонтагиозным острым вирусным заболеванием. И человек, который не привит, и рядом находится больной, практически стопроцентная вероятность, что этот человек заболеет. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс хъӕутӕм, уымӕн ӕмӕ сыхаг Гуырдзыстоны апарахат хуыйы грипп. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон организацийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ вирусон инфекциты хсӕн грипп ахсы фыццаг бынат. Ацы низ иууыл тӕссагдӕр у ацӕргӕ адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ ӕркӕнынц вирусон пневмониямӕ. Уымӕ гӕсгӕ алчидӕр йӕ ӕнӕниздзинадмӕ хъуамӕ здаха фылдӕр хъусдард. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Низ басгӕрст ӕрцӕуы растдӕр ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр. Компьютерон томограф рынчынӕн фадат дӕтты низ рагацау рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын рӕстӕгыл схос кӕнынӕн. Ныр не мбӕстӕгты дӕр республикӕ ӕддӕмӕ ацӕуыны сӕр нал хъӕуы. Ног хирургион комплексы дӕр ӕвӕрд ӕрцыд ахӕм нырыккон диагностикон аппарат. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры ног хирургион комплексы байгомимӕ уӕрӕхдӕр фадат фӕзынд рынчынтӕн хос кӕнын ӕмӕ диагностикӕйӕн. Нырыккон диагностикон аппарат компьютерон томографы фӕрцы низы хатт скарст ӕрцӕуы растдӕр ӕмӕ лӕмбынӕгдӕрӕй. Фӕлӕ ма ахсджиаг у банысан кӕнын, компьютерон томографыл рынчынтӕ скарст кӕй цӕуынц ӕрмӕстдӕр конкретон низ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дохтыры уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ахсджиаг ма у уый дӕр, зонын ӕмӕ компьютерон томограф ӕмӕ магнитон-резонансон томографы хсӕн кӕй ис стыр хицӕндзинад. Аппаратӕй алкӕцыдӕр йӕхирдыгонау у уникалон ӕмӕ йын баивӕн нӕй конкретон низ рабӕрӕг кӕныны хъуыддаджы. Как вы знаете, томография в основном бывает двух видов. Это компьютерная томография и магнитно-резонансная томография. Вот у нас в республике, в Южной Осетии, стоит компьютерный томограф. А теперь в чем разница между этими двумя аппаратами? И почему в одном случае предпочтительнее КТ, компьютерная томография, а в другом случае МРТ, магнитно-резонансная? Вот компьютерная томография, она необходима при исследовании легких, то есть грудной клетки, брюшной полости, костей. Вот там альтернативы для КТ нету. А что касается магнитной томографии, то она более предпочтительна при исследовании малого таза у женщин, позвоночника, головного мозга и молочных желез. Вот там МРТ несопоставимо точнее, чем КТ. Фӕлӕ хъыгагӕн, ӕмбӕстӕгтӕй бирӕтӕ сӕхи зондӕй фидарӕй фӕдзурынц, цӕмӕй сӕ басгарой ӕрмӕстдӕр компьютерон томографыл, йӕ фӕстиуджытӕ йын хатгӕ дӕр нӕ кӕнынц, афтӕмӕй. Ахсджиаг у зонын, магнитон-резонансон томографӕй уӕлдӕр компьютерон томографӕн йӕ ӕндӕвдад кӕй у бирӕ ӕвзӕрдӕр ӕмӕ йыл уымӕ гӕсгӕ басгӕрстытӕ арӕх уадзӕн нӕй, уӕлдайдӕр та ӕвзонг адӕймӕгтӕн. КТ все-таки там идет рентгеновское излучение, и оно достаточно существенно. То есть одно КТ-исследование – это примерно 70-80 рентгеновских снимков за раз. Одно исследование. Это не обычный рентген или флюорограф, который можно делать несколько раз в год, и никаких последствий от этого не будет. При КТ пациент подвергается довольно сильному облучению. А если еще исследование производится с контрастом, то лучевая нагрузка возрастает до 150 рентгеновских снимков. И понятно, что все это делается по строгому назначению врача. То есть, если необходимости в этом нету, строгой необходимости, то КТ лучше не делать. Вот в магнитно-резонансной томографии там другая ситуация. Там оно безвредно для организма, то есть его можно делать многократно, и какого-то плохого воздействия на организм не будет. Компьютерон томографыл сгарынц ахӕм низтӕ, куыд астӕуккаг ӕмӕ ӕрхӕгтӕ, стджыты рак, цӕмӕй низ куыд гӕнӕн ис, уымӕй раздӕр рабӕрӕг кӕной, афтӕ ма сӕры цӕфтӕ дӕр. Компьютерон томограф фадат дӕтты онкологи развӕлгъау рабӕрӕг кӕнынӕн. Гӕнӕн ыл ис 20-ы онг хуызы басгӕрстытӕ уадзын. Низ рабӕрӕг кӕнынӕн ацы томограф республикӕйы у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, фӕлӕ ма зӕгъӕн ис, компьютерон томограф ӕмӕ магнитон-резонансон томограф кӕй хӕст кӕнынц кӕрӕдзи. Рынчындонмӕ арӕх бахауынц рынчынтӕ, кӕцыйы цард баст вӕййы уысмтыл, ӕмӕ ахӕм рӕстӕджы компьютерон томограф у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. У больного нет возможности выехать, да, за пределы или республики, тогда, конечно, тогда делается КТ. И не было ни одного случая, чтобы мы кому-то отказали в помощи. Ни одного случая такого не было. Все делается в кратчайшие сроки, и ответы тоже даются в кратчайшие сроки. Все исследования, которые мы делаем, они абсолютно бесплатные. То есть вот за сравнительно короткий промежуток времени, как мы поставили этот компьютерный томограф, мы сделали порядка 350 исследований. И все они были сделаны абсолютно бесплатно. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ дохтыр рынчынӕн куы зӕгъы, цӕмӕй йӕ ӕнӕниздзинад магнитон-резонансон томографыл басгара республикӕйӕн ӕддейӕ, уӕд растдӕр у дохтырмӕ байхъусын. Битеты Иринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Российы Федерацийы хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнведомствӕйон бадзырды фӕлгӕтты нӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕйы аст кусӕджы уыдысты Мӕскуыйы сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй. Уыдон ма хайад райстой дыууӕ тымбыл фынджы куысты ӕмӕ дзы раныхас кодтой нӕ бӕстӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг ӕмӕ прокуратурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Бибылты Светлана. В данном университете Генеральной прокуратуры Российской Федерации проходят переподготовку, повышение квалификации все сотрудники прокуратуры субъектов городов, которые являются кандидатами на повышение прокурора района, прокурора города, прокурора субъекта Российской Федерации и без прохождения данной переподготовки в данном университете невозможно назначить на соответствующую должность, то есть на повышение. Нам преподавали такие ведущие, можно сказать, с уверенностью сказать, патриархи современной российской прокуратуры, такие как Карпов Николай Николаевич, Агутин Александр Васильевич и другие хорошие, все они являются профессорами наук, доктора юридических наук. Ног фӕлтӕр. Ахӕм программӕ ног ахуыры азӕй баконд ӕрцӕудзӕнис нӕ республикӕйы иумиаг ахуырадон уагдӕтты. Йӕ нысан у мадӕлон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ йӕм фылдӕр хъусдард аздахын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Ацы аз сентябры мӕймӕ республикӕйы скъолаты архайын райдайдзӕн ног программӕ «Ног фӕлтӕр». Профессор Битарты Зояйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уымӕн йӕ нысан у, иронау чи дзуры ӕмӕ хъуыды кӕны, ахӕм ног фӕлтӕртӕ хъомыл кӕнын. Уый у скъолайон программӕ ӕмӕ уыдзӕн кӕстӕр кары ахуырадон уагдӕттӕм бацӕттӕгонд программӕ «Малусӕг-ы дарддӕргӕнӕг», кӕцы ӕнтысгӕ ӕххӕст цӕуы ныр ӕвдӕм аз. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ цы ӕрмӕг рацыдысты, уый сӕ ма рох кӕна, уый тыххӕй сӕ зонддзинӕдтӕ фидар кӕндзысты пъартӕйы фарсмӕ бадгӕ. 11 февралы 16 азы 2016 азы радтой паддзахадон статус программӕйӕн. Сертификатӕн ис ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр домӕм ныр нӕ хъомылгӕнджытӕй дӕр, нӕ сабидӕтты разамонджытӕй дӕр. Ӕмӕ фарон дӕр куы азылдыстӕм, уый размӕ дӕр куы азылдыстӕм, фарон мӕ зӕрдӕ барухс ис, ацы аз дӕр хирын мӕнӕ сӕм цы цӕуӕм, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ фаронмӕ абаргӕйӕ мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕмӕ фӕхуыздӕр и хъуыддаг. Программӕ «Малусӕг-ы фӕлгӕтты мыхуыры рацыдысты 62 ӕрмӕджы ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Скъолайы агъоммӕйы ахуыруагдӕтты бацӕттӕгӕнӕн къордты ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕм ӕрбаиу кодтой англисаг ӕвзаг дӕр. Программӕ «Малусӕг» уагъд фӕцис ӕмӕ рабӕрӕг сты йӕ аиппытӕ дӕр. Ацы хъуыддаг профессор Битарты Зояйы сразӕнгард кодта ацы фӕдыздӕхӕны дарддӕр дӕр кусынмӕ. Проблемӕ фӕзынди махӕн нӕ разы, зӕгъгӕ, уыдон уым хъуыды кӕнын куы базоной, дзырдтӕ куы бахъуыды кӕной сӕ хъуыдытимӕ, ӕмӕ стӕй скъоламӕ куы рбацӕуой, уӕд скъолайы цы уыдзӕнис, цӕуыл сӕмбӕлдзысты. Раст зӕгъгӕ, махӕн не скъолаты абон архайы Уӕрӕсе программӕ. Уым ӕрмӕстдӕр ис ирон ӕвзагӕй сахаттӕ, ирон литературӕйӕ бирӕ-бирӕ 5 сахаты, ӕндӕр дзы нӕй. Ӕмӕ уыцы 5 сахаты фаг не сты, цӕмӕй сывӕллон сабидоны цы базыдта, уыдон фӕарфдӕр кӕнӕм, уыдон фӕхуыздӕр кӕнӕм, уыдон фӕхъуыдыджындӕр кӕнӕм. Ноджыдӕр ма иу цухдзинад. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ мыхуыр рацыдысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ сӕ ӕвдыст нӕ цӕуы Хуссар Ирыстон. Ома, не скъолаты райдиан къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ зонгӕ кӕнгӕ чиныджы нӕ уынынц нӕдӕр Цхинвалы нывтӕ ӕмӕ нӕдӕр, зонгӕ сын чи у, ӕндӕр ахӕм нывтӕ. Уымӕй уӕлдай ӕрмӕг у вазыгджын ӕвзагӕй фыст, нӕй дзы сывӕллӕттӕн цымыдисон чи у, ахӕм иллюстрацитӕ дӕр. Ӕмӕ ӕппӕт адӕттӕ хъӕуы бахынцын ӕмӕ сраст кӕнын. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты дӕр ӕрбатымбыл кодтон, уый уыди 3 азы размӕ, ирын нӕу, нӕуӕг нӕу хъуыддаг. Ӕмӕ ӕз баныхас кодтон семӕ, куыд кӕнӕм, цы кӕнӕм. Уӕ бон бауыдзӕн ӕви нӕ бауыдзӕн, уӕ бон сымахӕн чингуытӕ саразын. Ирон ӕвзаджы чингуытӕ, ирон литературӕйы чингуытӕ. Стӕй мӕ мӕн афтӕ нӕ фӕнды, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаг мӕнӕ куыд уыди абоны онг, афтӕ радтӕм, кӕнӕ ирон литературӕ дӕр абоны онг куыд уыди, афтӕ радтӕм. Ӕз мӕхицӕн аскъуыддзаг кодтон, цыдӕриддӕр уырыссаг ӕвзаг цавӕр фӕрӕзтӕ амонынц ӕмӕ сӕ куыд амонынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссаг ӕвзаджы фӕрӕзтӕ, уыцы схемӕйыл хъуамӕ ацӕуӕм мах дӕр. Ацы фиппаинӕгтӕ ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ хынцгӕйӕ уал нырма программӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн райдиан кълӕстӕн. Проекты иумиаг къухдариуӕгадӕн консультативон ӕмӕ методикон ӕххуыс кӕндзысты зонадон кусджытӕ. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр райдиан кълӕстӕ хъуамӕ райдайой ахуыр кӕнын технологи дӕр, ныв кӕнын дӕр, алфӕмбылай дӕр, музыкӕ дӕр иронау. Кӕд уый нӕ къухы нӕ бафта, уӕд нӕ мацы ныфсӕрд бынтондӕр. Битарты Зоя ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, кусӕгон къорд фӕнд кӕны ӕндӕр программӕтӕ дӕр саразын, уӕлдайдӕр та ирон ӕвзагыл ӕрдззонӕн ӕмӕ географийӕ чингуытӕ бацӕттӕ кӕнын, афтӕ ма мыхуырмӕ цы Ирыстоны историйы чиныг цӕттӕ кӕнынц, уый дӕр ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнын. Ног проекттӕ реализаци кӕныны тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ развӕлгъау хаст ӕрцӕудзысты ирон ӕвзаджы райрӕзты фӕдыл радон программӕмӕ, кӕцыйыл ныридӕгӕн каст цӕуы нӕ республикӕйы хицауады. Ческъоты Регина, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Республикон политикон парти «Иугонд Ирыстон» хӕрзаудӕн архайды фӕлгӕтты медицинон аппарат самал кодта нӕ горӕты цӕрӕг Джиоты Майрӕн. Уымӕн туаггуыры концентратор уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ацы аппарат рынчынӕн фадат дӕтты, цы туаггуыры нӕ фаг кӕны, уый баххӕст кӕнынӕн. Ахӕм медицинон аппараттӕ Маир тынг ӕнхъӕлмӕ каст. Иу азы размӕ ӕвзонг адӕймагӕн бахъыгдард сты йӕ рӕуджытӕ ӕмӕ йын дохтыртӕ рабӕрӕг кодтой йӕ диагноз – хобылы низ. Кислородӕй нӕ гӕнӕн дохтур нын ӕй загъта. Дыууӕ хатты уже больницӕмӕ дӕр бахаудыстӕм. Ӕз бахаттытӕн здравоохранение, мы здравоохранение, я мӕ нӕ бундом, нӕ бошиндом, нӕ мӕхсӕнӕй мӕ фӕзы фӕлдуди. Президентмӕ ссыдтӕн Анатолий Ильичмӕ, йӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕм загъта, афтӕ балхӕнджыстӕм домдӕй куыддӕр дон фӕндӕгтӕ аса, фӕндаг нӕ уыди. Мӕ загътой, мӕ нӕ бон нылластат мӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 5 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.